Balipathar along COVID-19 vaccine ke-en pen Roson Terang apran kedam. Bokajan Police Station angkang lapen Balipathar MPSC kaparlo angkang Balipathar Senso Bey arong amekar Robin Terang pen Jonaki Timungpi atum asopo akleng Roson Terang arta 17 COVID-19 vaccine ingprim ke-en pen apran damjoi pusi birta ripdunlong. Balipathar Nambor Adorsho Thong Nokbe High School along ingdeng 90 charlidunbom ariso COVID-19 vaccine ingprim en-e te school ahem dunlongle lapen satlang ta tokdunlongle pu pen Roson Terang abang kedamtang niphai 25 arni COVID vaccine endunlo. Laso endet pen hem nangkachele pen ke abang kekang pangchenglo. Alangli sobom sobomsi keso pangjidetsi kedamtang niphai 30 arni adap apor ke labangso apirthe pen che-osi chom cheboijuilo. Nonke api apo mate Robin Terang lapen Jonaki Timungpi atum pen ning ke-oi ningduk mekkri meklang pensi donanglo. Athe hem along pinsoso inutnatsi lapen aklenglo. Lapu-an ning kethe pen kedo apot ke menmen ahem pangting pikuklo. Lasi alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council kejapon Dr. Tuliram Ronghang labangso aputhak mathapon parsikponra sorkar pen isonbak akerap kelongji aphan sai dengpon nangji pusi Roson Terang apo lapen apei atum kachiningri alam pherangke angno nangchethandun. Bokajan pen Harold Hanse, News 7 North East. Pi apor nanglitum sopo ke? School ketoidunlo, school chetoidun, anke hadak sir atum anta, student atum ta vaccine en nangji, vaccine kadave pulote school nangdunlongle, exam ta nangpilongle pu alam le he. Amatsi nelitum ke puta chinidunde, puta chinidundedetlo kopusi thanlang, bang ta sorkar pensi lapu, angsong pensi lapu dopo pu alam lo ma ke. A-oso bang he chipipe pai ne lok ke, chipipe ne ke. Bang ta suhur le, puja le he, chipipe ne mo pine pina det te kopulo ma pu alam lo ma ke, chipipe school hem pen kajui aphi bang engko. Chipipe te ne ke school ta dunlonglelo, ne go logori atum an ke chipidun laplo, en laplo, ne bang e dunbomlo, ne bang e pulo ma pu alam he. Amatsi ke aphi bang e ajirpo pen chingvai chingvailo, hadak Beham oso pen. 25 tarik arni, January 25 tarik arni endundetlo. Oh, ma hadak endundetlo, ali alongsi kipi ta ho. Check up-i thangtheji pidetlo bon, nelitum e thek-undedetlo. Banghini vetsi kedunlo. Alangli ante laso biji edet pilo aphu nangsodet ma? Sodetlo. Mane hem nangkele pensi akeng keso chorotlo. Ajo ke kekanglo, aphu kesolo. Ekdom mane surulo. So pangjidetlo. Keso pangjidetlo. Acha, non nanglitum puji ma ante la biji ke-en apotsi alangli Kalanglo, nelitum ke. Ahoklo lake, nelitum ke. Klangdaklo. Ante non nanglitum kopilo ning so se un-e pensi non ne biji endet pensi lason.